Ay dünya. Ata. Ata diyeyim. He? Katını alam. He? Kıstan da oğlum, kıstan da. Mördalı. He? Oğlumuz sözüm bışırıp gelgen o diyeyim. Ben seni katın kılıp alam desem, bolba koydum. Жылқы чолотко көндүрүп берсең, атам сага таянчылап берет десем, макул деп өзү алып кетип калды. Бай, жылқычыңыз таянчилеп бергенге арзыбай калган го, атенчилеп бергениңиз оң. Ay oğlum, keye durgan kızdı tapkan ekesin. Araga salganın bolat bolsa, sen anda karışıklığa koya kaytap kaldırmayısın. Hey, var. Sen almasan ben özüm alıp vereyim sana katında. Уктум ата. Качан?